Nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tĩ matukũ 7 mwainĩ wa 8 mwakanĩ 2021, ndiũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe, tũkavikĩe na ũmanya maũndũ ala mavikĩe na ũkĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwakũlya mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma mwene nthĩ nesa, ayasya nũkwatĩte livoti sivitalĩ mbingĩ nikosete na ndawa na ũiiti ũla awau meũkwata ti mwaĩlu vyũ. Seneta Kavindu ayongela nĩwakũlya atongoi mathĩnĩkĩe mwene nthĩ nesa na kũola ũteti ĩvindanĩ yĩĩ ya ũwau wa corona, ĩtina wa kwĩthĩwa andũ makũnĩkĩte mũno na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya yĩendee na kũitavĩa mwene nthĩ. Boni Mutisya nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũndũ ma ũiiti no maendee na ĩkumbĩlwa nĩ thĩna na kwĩsĩla maũmũ maingĩ kumana na ĩkua ya corona, vala awau maendee na ũthĩnĩka na kũkosa ndawa sivitalĩnĩ imwe sya kaunti ya Masakũ. Na yu seneta wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwamakũlya atongoi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ii syĩ na ndawa na kũsũvĩa kwasya mathayũ mbeange kumana na ĩkua yĩĩ ya corona, o vamwe na mowau ala angĩ maendee na ũkwata ene nthĩ. Wakati huu nataka kuomba serikali na haswa serikali za counties waweze kuhudumia watu wao kwa vizuri. Wakati wa COVID, watu wako na shida nyingi, na watu wakienda mahospitalini, hata tunaambiwa hata Panadol hawapati, wacha dawa zile zingine. Na kwa hivyo hata kupimwa hiyo COVID mahali kwingi ni shida. Ningeomba watu wa counties, governors na MCAs, wale wote wako katika uongozi wa counties, wa concentrate more na mambo ya COVID na kutibu watu, kwa sababu hata kama ni ugonjwa ingine kidogo mtu ako nayo, haswa wale wako na magonjwa kama sukari, pressure, nini, hao ndio wanadhuriwa sana na hii COVID. Kwa hivyo wawe treated magonjwa yote yale wako nayo na waweze kupata matibabu. Ũkũno ũla umanĩtwe na ĩkua yĩĩ ya corona nũvinyĩĩe mwene nthĩ, o vala maviasala maingĩ mavikie na ũtheea. Na yu seneta ũũ nĩwendekethya ĩngĩ silikalĩ ĩsisye mwene nthĩ na kũmũkĩlangya. Watu wengi pia wananililia wakiniambia hii NHIF cards, hata pesa za kulipa hawana wakati huu kwa sababu ya COVID-19. Ningeomba serikali ione vile itasaidia wananchi wake wakati huu wa COVID-19. Biashara zimesimama kwa sababu ya COVID-19. Na hata ma licenses, watu wako na shida. Wakati huu hata school fees, wengi wanalia. Naomba wale wako na bursary kit waweze kupatia wazazi wale wamefinyiliwa sana pesa. Na pia ningeomba CS wa education uweze kuongea na principals ili wawe lenient na parents. Watoto wakienda shuleni, kama mzazi amebakisha pesa, waache kufukuzwa, waendelee kusoma, lakini nao wazazi wajikaze pia walipe pesa. Naomba tushikane wote tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. O ĩngĩ, Seneta Kavindu nĩwamũkũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ o vamwe na atongoi ala angĩ mavikĩe kũĩva andũ ala manengiwe mĩlati kĩvathũkany'o kũthũkũma kaunti ĩno ya Masakũ, na amwe mayavikĩĩa kũĩvwa ilovia syoo na maendee na kũnyamaa o na kwĩthĩwa ilovia ii syanenganiwe. Mambo ya pending bills. Kuna wakati president alitoa pesa na akasema hizo pesa ambazo zimetolewa na treasury, akapatiana directions zipatiwe governors na walipe pending bills. Na mpaka sasa kuna watu makaunti zao wako na pending bills za kutoka 2013 to date, watu hawajalipwa. Wengine wamekufa, wengine wamekuwa auctioned na wengine wako na pressure. Ningeomba governors, tafadhali, pay the pending bills that are there in the counties. Ndiripotea vilingi wa maũvoo kuma Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Boni Mutisya. O tyo kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ikundi mbee wa 70 sya amwaitũ kuma Kola kauntinĩ ya Masakũ na ala viasala syoo sinakũnĩkie mũno kumana na ĩkua ya ũwau wa corona nĩmatetheka na kĩmanza kĩnene kya mbesa sya kwambĩĩsya na kũendeesya viasala syoo ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩũngamĩwe nĩ mũtongoi wa aka mbungenĩ Mwandu Kamene Kasimbi, ũla nthĩnĩ wa kyathĩnĩ kĩĩ watwaĩĩsw'a kĩwanzanĩ kya Katũa, na vala waumya ũthuthyo kwa amwaitũ aa kũendeea na kwĩyaka kĩviasala nĩ kana kũkwata nzĩa sya kũĩva ndĩvi sya sukulu katĩ wa kũthĩnĩkĩa mavata angĩ mĩsyĩnĩ yoo. Daniel Mongela nĩ mwandĩki witũ. Amwaitũ ala viasala syoo sinakwatĩte ũkũno kumana na ĩkua ya ũwau wa corona nĩmatethekie na kĩmanza kĩnene kya mbesa sya kwambĩĩsya na kũendeesya viasala syoo ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩũngamĩwe nĩ ndongoi ya aka mbungenĩ Mwandu Kamene Kasimbi, ũla nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kyatwaiwe kĩwanzanĩ kya Katũa waony'a ũthuthyo kwa amwaitũ aa kũendeea na kwĩyaka viasala nĩ kana kũkwata nzĩa sya kũĩva ndĩvi sya sukulu na kũthĩnĩkĩa mavata angĩ ma mĩsyĩnĩ. Nũndũ ĩla moosa mbesa nthĩnĩ ya table banking, nĩmaendaa makasisya ũtũĩa na biashara ila syoo meũkũna, make promote nasyo, nĩ kenda ũkethĩa ũkwati woo nĩwaendeea na kwaĩla. Mbesa sya table banking ni remain sya table banking, na nĩ sya ũtandĩthya nthĩnĩ ya mabiashara moo na maũndũ ala metha mamakonetye. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ, sukulu nivungũiwe, no namea nĩmeka kamwe, o na wosa table banking, nũndũ wĩ o na biashara, ketha ve o vandũ kana kavinyĩĩe sukulu, no ũseo tũkasisya ĩ kenda tũka ensure syana nĩsyasyoka sukulu. Wangĩ, Mwandu Kamene nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũendeea kũkwata mbau masomo nĩ kana amanyĩw'a ala mena mamutha me mwanya maendee na ũkwata masomo, na weta kana amanyĩw'a asu methĩĩtwe maitiwa na ĩtina na aingĩ makakosa masomo. Ithyĩ nĩtũĩtha ovisinĩ nĩtũsyaĩtye nũndũ twĩona several ala mekũendaa sukulu, na mũno mũno ma sector ya PWD, na ĩtĩmatethetye. Na eka nasye aingĩ na aingĩ, na no ngwĩta silikalĩ ya county, nayo wĩthĩe no yeekĩa kw'oko vo, nũndũ i issues nĩ mbingĩ vyũ na funds sitũ nĩ nini. O ĩngĩ nĩwakũlya kana ka kelĩtu kaendee na ũsũvĩwa ndaelesya kana syĩko sya kũvukywa kwa syana nini nĩsiendee na kwĩkinyĩa, ũndũ ũla ũũkemea mũno ndaweta kana aũme ala mekwĩthĩwa na makosa ta asu nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Ĩngĩ kana ka kelĩtu no mbaka tĩ make sure nĩmasoma. Na twĩ na cases mbingĩ syĩkathĩĩie sya kana ka kelĩtu ũvukw'a. Na kĩu nyie nĩngwasya, nĩngũũngamĩa wĩthĩe syana nĩsyaeka ũtũmĩwa naĩ. Eka kana kethe kena ĩla right yako ya kwĩana, ke free na ke independent na kate ũthulumĩwa ĩ mũndũ nomwe. Na ala mena mĩkanĩlye ĩsu, tĩka ensure na tĩkaendaa kotinĩ nĩ kenda tĩ make sure nĩmwanengwa kĩvungo kana punishment ĩla yaĩle nũndũ wa kwĩka naĩ, koti yamwĩthĩa mwĩ na hatia. Mbee wa ikundi 70 sya amwaitũ kuma wodinĩ ya Kola ĩla yĩ Kalama nĩsyatetheka na mbesa sya table banking sya kwĩyaka na kwambĩĩsya viasala ungu wa kĩnandũ kya NGAAF kĩla kĩ ungu wa ovisi wake Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, ũla nĩ ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Kola ĩla yĩ Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na tũithi kĩsũanĩ nĩ kana kyama kya United Green Movement Party nĩkyatwaĩsya ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ya mĩkanju waldinĩ ya Mĩtobonĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kĩeleelo kyoo kya kũvanda mĩtĩ bilioni 1 mwakanĩ ũkĩte. Ĩseso yĩĩ na yĩla yĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, Nito Agosto, nĩ ũla waweta kana kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ ya mĩkanju kaũntĩnĩ ya Kilifi nĩ kũvuũkya ũĩmi. Angelina Musee na maũvoo. Kyama kya United Green Movement Party nĩkyatwaĩsye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ ya mĩkanju wadinĩ ya Mĩtombonĩ kaũntĩnĩ ya Kilifi ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kĩeleelo kyoo kya kũvanda mĩtĩ bilioni 1. Ĩseso yĩu na yĩla yĩtongoew'e nĩ Neto Agostino, ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũvanda mĩtĩ bilioni 1 nĩ kana kũvikĩĩa kũsũĩsya kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana kya mĩtĩ vaa Kenya. Tewa Ward. The United Green Movement Party launched in October last year a 1 billion tree campaign. We'd like to contribute to Kenya's 10% tree cover, and as a party, we have seen that the best we can do is to try and put in our best efforts, put in 1 billion trees as a campaign. O ĩngĩ nĩwaweta kana kĩeleelo kya kũvanda mĩtĩ ĩĩ ya mĩkanju kaũntĩnĩ ya Kilifi nĩ kũvuũkya ũĩmi wa ngoloso. What we want to do now is to revive the cashew nut farming in Kilifi County, and like my colleague co-secretary general said, we will establish cooperatives for for the various farmers in Kilifi County. We are working very hard to make sure that United Green Movement Party wins the majority seats in Kilifi County. We are working very hard to make sure that United Green Movement Party wins a couple of seats in the various county governments, where we can then foster the cooperative movement. You know, if, for example, the fishermen in Mombasa, if the farmers in Kilifi were able to establish cooperative movements, then the issue of economics would then not be a question, because then O na vamwe na ũu, mũandĩki mũnene wa kĩama kĩĩ, Hamisa Zaja, nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo kya kũvanda mĩkanjũ nĩ kũkĩlya ũĩmi ũũ kauntinĩ ya Kilifi na kũete mawĩa kwĩ ekali ma kaunti ĩĩ. Tumekuja kuregesha hadhi kwa sababu mti huu hapo awali, huko nyuma, miaka mingi iliyopita, mti huu ulikuwa na kampuni hapa Kilifi County. Ilikuwa ikiitwa Kenya Cashew Nuts. Na kampuni hii, wakati ilipokuwa inafanya, na mkorosho ni mti ambao ulikuwa ndio product ambao inatumika pale, ilikuwa shilingi haiwezi kukoseka kwenye nyumba. Ilikuwa ni empowerment ambayo imemsaidia kila Mkilifi, Mpwani, alikuwa anaweza kuja kuandikwa Kenya Cashew Nuts, ima akaprocess, ama akachukua korosho, akaenda akapeleka pale kwa kilo, akauza, na ilikuwa ni mti wenye thamani. O ĩngĩ nĩmathingĩlĩlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya kũete maendeeo isionĩ na kwĩsianĩa na siasa ila itonya kũete nduuthĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũkĩte. Siasa za kwenda kutegana, asimamaye ategwe. Hatutaki siasa za badala ya kuwa kiongozi, nyinyi mmekuwa mwatukanana, mwachambana, mmekuwa kama ambao mmetoka mitaani. Tunataka siasa ambayo ni ya kuzungumza, siasa ambayo ni ya kushirikiana pamoja na mwananchi wa kawaida, na tuweze kumwezesha kesho awe aweza kujisaidia. Lastly is, we'd like to encourage the people of Kilifi County, we'd like to encourage Kenyans. The elections are in less than 1 year from now. We'd like them to go for leaders who will deliver results. As a political party, we are here to ensure that our people, our leaders, our aspirants are people who live what they say, that their word is their bond. We'd like people who are running on the United Green Movement Party to be political party leaders of value. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Ĩkua ya ũwau wa corona mũthemba wa Delta nĩendee na kwĩkinya kauntinĩ ya Masakũ, vala Doctor Lucas Move, ũla nĩ ovisaa mũnene, waelesya kana ũtalo mũnene wa andũ ala meũkwatwa nĩ ũwau ũsu nĩũendee na kwongeleka. Move nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona nĩ kana kũtheesya ĩkumbo ya ũwau ũũ yĩla yĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya. Daniel Mongela na ĩ ngewa yonthe. Kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya ene nthĩ ala kwa ĩvinda yĩĩ maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩkua yĩĩ ya ũwau wa corona, maendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ nzeve nzaũ ya ũwau ũũ mũthemba wa Delta, vala nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na kĩsese kĩĩ, avisaa mũnene mũveanĩ wa ũtheu na ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Lucas Move, waelesya kana ũtalo mũnene wa andũ ala meũkwatwa nĩ ĩkua yu ũendee na ũkũsĩĩwa vaa kauntinĩ ya Masakũ kũikya na kũituka. Unfortunately, nĩtũkwatĩte ĩla ĩkwĩtwa Delta virus. Nĩtũna isolate katika lab yitũ, twoona kweli ũwau ũla wĩkw'o Masakũ mwingĩ nĩ ĩla ĩkwĩtwa Delta virus. Delta virus nĩyawetetwe India, ĩla yeethĩiwe na ikw'ũ mbingĩ, na katika samples sitũ twĩthĩie 60% nĩ Delta virus vaa Masakũ, na kĩla vandũ ũwau wĩkw'o wa Delta virus. Na Delta virus nĩ tofauti vanini na ĩla ĩngĩ ya mbee, nũndũ Delta virus yĩũka na dalili tofauti vanini na ĩla ĩngĩ, nũndũ yĩ na ikw'ũ sya mĩtũkĩ, na dalili syayo, incubation yayo nĩ kũka na mĩtũkĩ, ũkethĩa within 3 days, 4 days, ũminie ũkwatwa nĩ ũwau, nũũsemba mĩtũkĩ ũkaũnenga symptoms. Ndakĩtalĩ Move nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona nĩ kenda kũtheesya ĩkumbo ya ũwau ũũ yĩla yĩendee na kũkĩla kĩla mũthenya. Ndaumya wĩtano kwa ene nthĩ ala matanamba ũkwata nzanzo kwĩyumĩlya masivitalĩnĩ na kwosa nzanzo ĩsu. Ndaweta kana ĩsu noyo nzĩa yoka ya kũsinda ĩkua yĩĩ. Nĩngwasya kana ũwau wa corona nĩ mwingĩ, nũendee na kwongeleka. Na ũndũ wongelekete, nĩw'o tũũkũlya andũ maendee na kwĩsiĩĩa ũwau ũsu, nũndũ kĩla mũthenya nĩtũkĩie ũkwata cases itetheewa 10. Ũmũnthĩ tũkwatie 13 cases, Na vu ĩtina twĩ na wingĩ wa andũ makwatĩkanie me positive. Actually, the number ya andũ 40 nĩnakwatĩkanie mũthenya ũmwe. Kwoou ũndũ tũendee, ĩ graph nĩyongelekeete, nĩ kwonany'a wongeleku wa corona. Kwoou we are now tũendete katika peak ya ũwau ũsu. Yu ũkũlyo ũendee na kunywa kwa ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩĩtwe nĩ mũvĩa wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ nĩ kana kũkitana na ũwau ũũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ũu wĩũka ĩtina wa ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa maendee na ũvũthĩĩsya na kũeka kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu. Ti lasima ũsungwe nĩ kana wĩsiĩĩe we mwene, nũndũ nue waĩle wĩ in charge kana ũũngamĩe afya yaku. Nĩtũũkũkũlya wĩtwae we mwene, wenda ũthambe moko ũte mũũngamĩe nĩ mũndũ, wĩkĩe mask ũte ũtinda ũsungĩtwe. Nĩw'o ĩtema yĩtĩaa kũvũthĩĩsya, na ĩngĩ mũkakany'a ndakanw'a ndesa kwĩw'a ũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, kuma sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5. Mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu ya Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo, na ĩndĩ ndiũthuthya ũkavikĩĩe kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ndũkavikĩĩe ũkwatwa nĩ ũwau wa corona. Ekai tũkwate ũthũmũo, nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthambasya syo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a ta kekũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi, na kana kakeana kekyu, now'o twaeie kakeana kekyu kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesĩ o kyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩse ĩthĩa kana kaitũ keana kesĩ nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ sĩu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe ĩw'a, yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. We nĩwĩsĩ ngunga sya Kĩsũla ila syĩ syĩmanĩ sya Kyũlũ? Ngunga ii syaseũvĩkie ĩtina wa kũlivũka kwa syĩma isu, kana kĩla twĩtaa volcanic eruption. Ngunga ii nitumĩte syĩma sya Kyũlũ simanyĩka nthĩ yonthe na atalii aingĩ kũtembea vo. Kũlika ngunganĩ isu kũikumĩla mũthya kwaĩle kũkua masaa 3 kana 4. Nũndũ ngunga ii syĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, nĩ waĩlu kũlika vo wĩ na mũndũ kuma mũvĩanĩ wa silikalĩ ũla ũsũvĩaa nyamũ isu. Langi mũtune ũsiĩĩaa ngalĩ syonthe kũendeea na kyalo. Langi mũtune ũivenevany'a wonanasya ngalĩ yaĩlĩte kũũngama na kũendeea na kyalo lelũ waĩla, na ũndũ ũmwe na ũvano wa stop. Langi wa ĩsungwa umasya ũkany'o kana langi wangĩĩe ũvĩndũka ũtunĩve. Kũndũ kũmwe langi ũũ wonanasya ngalĩ nĩyaĩlĩte kũũngama, ketha no vatonyeke. Naw'o langi wa kĩsũnzũni ũnengaa mwanya ngalĩ kũendeea na kyalo ngalĩko ĩla yonanĩtw'e ketha no vatonyeke, na vetha mwanya ngalĩko ĩla ĩngĩ ya mataanĩsyo. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, twende na vilingi witũ wa maũvoo. Ene nthĩ nĩmakũlw'a mavikie na kwĩsũvĩa mũno na ũwau wa corona, na ũla ũendeeye na kwĩkinyĩa kwa wingĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa andũ 14 kũtiwa nĩ thayũ kuma sivitalĩnĩ wa Thika vandũ va kyumwa kĩmwe. Daktari Mushina Gashua, na ũla nĩ ndakitali sivitalĩnĩ wa Thika, nĩwasya Akenya nĩmaĩle kũtanĩa ĩvuso ĩla yĩendeeye ya kũtonwa nzanzo ya ũwau wa corona. Ĩngĩ, County Commissioner wa Thika, Mbogo Mathioya, nĩwasya ala meũkwatĩkana mate kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe nĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ wa kwĩsũvĩanĩa na ũwau wa corona nĩmekwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Na tunatumaini ya kwamba hata wananchi walio huko nje, tafadhali tuache kusema hii ugonjwa haiko. Huu ugonjwa uko, uko huku kwenye watu wetu, na tunaomba, si lazima watu wakuje, kwa sababu hakuwezi kuwa na polisi kila mahali, hakuwezi kuwa na enforcer kila mahali. Ni wewe mwenyewe uchukue jukumu na vaa barakoa, nawa mkono, weka hiyo social distance, na pia tuhakikishe ya kwamba kwa sasa kuna vaccine ambayo ni chanjo ya kuzuia kutoka COVID. Tunaomba muweze mkatembelea. Kwa sasa tunapeana katika hospitali ya Thika Level 5 na pale Kiandutu, na sasa tunapea kila mtu ambaye ako over 18 na ambaye anataka chanjo. Tunaomba ya kwamba tafadhali usiseme unangoja hii chanjo na hii ikuje. Ile chanjo ambayo iko saa hizi ndio the best. Tafadhali enda pigwa chanjo, kwa sababu chanjo imeonyesha ya kwamba inazuia makali ya COVID-19. Kwa sasa kama sub-county tumeweza kupata kama 5000 doses, na tunatumaini ya kwamba juu, kwa sababu ikiisha inaenda ikiongezwa, inaisha, inaongezwa. Tunatumaini, tumekuwa na shida hapo mbeleni ya kwamba inaisha, lakini kwa sasa tuko na supply ambayo we have been assured itakuwa inatoka kutoka Nairobi constantly, ambayo itaweza kutumikia wananchi ambao wanataka chanjo, na iko open to everybody, hata wenye hawajapata, hawako wamepata first dose, wote wako wanaweza kuja wakapata. Na as administration, we will ensure that we have all what it takes. We mobilize resources available in terms of transport, in terms of personnel, na kuhakikisha kwamba regulations are being followed. Tukisema ni saa 1 watu wafunge, there will be no two ways about it. And what we are going to do is to ensure we enforce. Our county government is also stepping in very strongly, kwa vile tunasaidiana wao, wako na enforcement teams. So when we marry ourselves, tunakuwa na watu wengi zaidi na kuweza kucover the whole of the sub-county. So we are here, we will do the outreach kwanza, kukumbusha watu jukumu zao. Vile vile, wale ambao ni wagaidi watakauka hiyo maneno, then we have no other option but to manage the situation through arrest and arraigning them to relevant judicial courts. Tumesema kwa hii kamati, tutafanya kazi pamoja sisi wote, department zote, enforcement ya county, enforcement ya National Police na DCC office, na sisi wanabiashara tutashikana wote ku make sure hii ugonjwa Thika tumeimaliza, kwa sababu hatutaki kupoteza mioyo ingine, hatutaki kupoteza maisha ya anybody, na hatutaki tu kufunga biashara. Na sasa ndio nauliza watu wangu wafuate masharti ile imewekwa, na tumeamua wale ambao hawatafuata watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo ndio nawasihi wanabiashara, tukae chonjo, tukae rada, na tuweze kujikinga na huu ugonjwa, na tuambie wenzetu, hata wale wengine ambao hawaja, to make sure hii information imefikia kila mtu. Na nthĩnĩ wa mathaũ na mũtongoi, nĩ kana ona kũtw'ĩka mwenyũ wa corona wĩ o kw'o, makundi ma ũtwai wa isululu nĩmekwĩkwatĩw'a kũendeea, vala athaũki ala maumĩte Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi vamwe na nthĩ ingĩ mekwĩkwatĩw'a kũvikĩĩa kĩlungu kya kĩlomita 6,000 vandũ va mĩthenya 55. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũũtinĩa nzũma nthĩ nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ saa 7 katambanga. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtambany'a nakwa. Wĩ ũkwatyo wa kana wavikĩĩa na kũmanya maũndũ ala makĩtĩkie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiendeea na kũũthuthya kana wĩvikĩĩe na kwĩsũvĩanĩa na ũwau wa corona. Vilingi wa maũvoo waĩtawa ninyie Veronica Syombua. Ndikwatĩsye ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatiala nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Tũkomane saa 2:30 syavika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Kwa oyu, tiwa nesa.